Hoi. Good morning, everyone. Today is the International Yoga Day, and we are going to do some sun salutations. Wereld Yoga Dag. Hi lieve yogis. Welkom bij de 108 zonnegroeten. Hi. Hoi. Welcome. Hallo allemaal. Hi. Welcome everyone. Welcome. Hello. Hi everyone and welcome. Welcome. Welkom. We gaan beginnen. Hi, welcome all to our salutations brought to you by lots of our teachers, and we are so happy to do this together with you, for you. And I think a good start will be to center. So we'll start with a short meditation. Please sit up tall and feel your sitting bones into the floor. Use your inhalation to lengthen your spine. Gently engage your abdomen. Relax your shoulders, move them slightly back. Lengthen your neck and move your chin in a little, like you're pushing the back of your head into a wall. Now focus on your breath. Inhale deeply. And exhale slowly. Inhale deeply. And exhale slowly. So continue this deep, relaxing breath. And try to make your inhalation just as long as your exhalation. A nice deep breath, no force. Just gentle and deep. Okay, now come back to a natural breath. And you may bring your hands together in front of your heart. And we'll start with one arm. Feel free to join or simply listen. Inhale here. Exhale to release. Inhale deeply. Bow your head to your heart. Open your eyes. And now come onto your hands and knees. And start with a child's pose here. In child's pose ontspan je zoveel mogelijk je armen, je handen. Ontspan in je gezicht. En voel hier je ademhaling. Stijgen en het dalen van je borst.
Nou, activeer je handen in de vloer. Spreid goed je vingers, strek je armen. En op een volgende inademing kom je omhoog en maak je rug hol. Adem uit, maak je rug bol. Zet je knieën onder je heupen, wandel je handen naar voren. Adem in, maak jezelf lang. Kijk schuin naar voren, zet je onderarmen aan de vloer en adem uit. Kom naar een onderarmplank. Strengel je vingers in één. Druk je ellebogen goed in de vloer. En je kan natuurlijk altijd je knieën aan de vloer houden. Nou, bol je rug een beetje. Adem diep in. En adem uit. Kom in een swings. Leg je heupen aan de vloer. Point je voeten. Onderarmen aan de vloer. En lift je borstbeen. Adem hier diep in. Adem uit, leg jezelf neer. Vingers of armen naar achteren. Adem in, lift je borstbenen op. Handen naast je borst, voeten aan de vloer. Schouders op je rug, lift je borst naar voren en op in cobra. Terug in child's pose, adem uit. Adem in, kom op, maak je rug hol. Adem uit, maak je rug bol. Rug neutraal, knieën onder je heupen, wandel je handen naar voren voor een puppy dog. Maak je lang, strek je uit, adem in. Adem uit naar die onderarmplank. Onderarm in de vloer, strengel je vingers in één. Shift naar voren, knieën hou je aan de vloer of van de vloer. Maak je rug bol. In hier. Adem uit, leg jezelf neer in swings. Lift je borst, adem in. Adem uit, leg je borst maar neer, armen naar achter. Lift je borstbenen op, adem in. Handen naast je borst, voeten aan de vloer, cobra, adem in, borst op. Terug naar child's pose, adem uit. Adem in, kom weer naar de cow pose, maak je rug hol, lift je borst. Adem uit, maak je rug bol, een cat. Rug neutraal, knieën onder de heupen, wandel naar voren, puppy dog, adem in, maak lang. Adem uit, onderarm plank, onderarm aan de vloer, strengel je vingers ineen. Inademend hier. Adem uit, leg maar neer in swings. Inademend hier. Leg maar neer, armen naar achter. Inademend op, Savasana. Adem uit, handen naast je borst, voeten aan de vloer, lift je borst, adem in, cobra. Adem uit, child's pose. Adem in, cow pose, maak je rug hol. Adem uit, cat pose, maak je rug hol. Neutraal, knie onder de heupen, puppy dog, adem in, maak lang. Onderarm plank, adem uit. Onderarm aan de vloer, strengel je vingers ineen. Adem in hier. Adem uit, swings pose. In, lift je borst. Adem uit, laat rustig los, armen naar achter, point je voeten. Inadem, op, salabassa. Handen naast je borst, adem uit, voeten aan de vloer. Inadem, cobra. Child's pose. Laatste rondje voor mij, adem in. Maak je rug hol. Adem uit, maak je rug bol. In neutraal, knieën onder je heupen, handen naar voren, puppy dog. Maak je lang, adem in. Onderarmen aan de vloer, swings pose. Adem uit. Adem in hier.
Adem uit. Sphinx. In, lift je borst. Uit, armen naar achter, point je voeten. In, borst op, Salabhasana, benen op. Uit, handen, voeten aan de vloer. In, cobra, up dog. Adem uit, goed gedaan, child's pose. Veel plezier met de volgende. And tuck your toes underneath and come into downward facing dog. Walk your feet towards your hands. Take your hands to your hip creases and inhale. Come all the way up. We're going to do a variation of sun salutations that's all standing. So take your feet a little bit closer to each other so that they're smaller than hip width. And on an inhale, raise your right arm and exhale, bend to the left. Inhale, raise your left arm and exhale, bend to the right. Inhale, bring your right arm forward. Exhale, bring your right arm back. Inhale, bring your right arm forward. Exhale, bring the left arm back. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, forward bend. Inhale, lengthen the spine. And exhale, forward bend. Inhale, wide circle of your arms. Look towards the thumbs. And exhale, lower your arms. Second side. Inhale, raise the left arm. And exhale, bend to the right. Inhale, raise the right arm. And exhale, bend to the left. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, bring the left arm back. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, bring the right arm back. Inhale, bring the right arm forward. Exhale, forward bend. Inhale, lengthen the spine. And exhale, forward bend. Inhale, wide circle of your arms. Look towards the thumbs. And exhale, lower your arms. All right, we're going to come up onto our tippy toes and repeat that. Inhale, raise the right arm, and exhale, bend to the left. Inhale, raise the left arm, and exhale, bend to the right. Inhale, bring the right arm forward. Exhale, bring the right arm back in a twist. Inhale, bring the right arm forward. Exhale, bring the left arm back. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, forward bend. Inhale, lengthen the spine. Exhale, forward bend. Inhale, wide circle of your arms. Look towards the thumbs. And exhale, lower your arms. Lower your heels for one moment. And second side on your tippy toes. Inhale, raise the left arm. And exhale, bend to the right. Inhale, raise the right arm. And exhale, bend to the left. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, bring the left arm back. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, bring the right arm back. Inhale, bring the right arm forward. Exhale, forward bend. Inhale, lengthen the spine. And exhale, forward bend. Inhale, wide circle of your arms. Look towards the thumbs. And exhale, lower your arms. Okay, another iteration. Take your left foot forward and line up your inner left heel with the outside of the right toe. Right foot back. So it feels a little bit like you're on a tightrope and we're challenging our balance a little bit more. Let's go. Inhale, raise the right arm and exhale, bend to the left. Inhale, raise the left arm and exhale, bend to the right. Inhale, bring your right arm forward. Exhale, bring the right arm back. Inhale, bring the right arm forward. Exhale, bring the left arm back. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, forward bend. Inhale, lengthen the spine. And exhale, forward bend.
Inhale, wide circle of your arms, look towards the thumbs. And exhale, lower your arms, switch the feet. Right foot forward, left foot back. Inhale, raise the left arm, and exhale, bend to the right. Inhale, raise the right arm, and exhale, bend to the left. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, bring the left arm back. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, bring the right arm back. Inhale, bring the right arm forward. Exhale, forward bend. Inhale, lengthen the spine. And exhale, forward bend. Inhale, wide circle of your arms, look towards the thumbs. And exhale, lower your arms. Switch your feet again. And come on to your tippy toes. Inhale, raise the right arm. And exhale, bend to the left. Inhale, raise the left arm. And exhale, bend to the right. Inhale, bring the right arm forward. Exhale, bring the right arm back. Inhale, bring the right arm forward. Exhale, bring the left arm back. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, forward bend. Inhale, lengthen the spine. And exhale, forward bend. Inhale, wide circle of your arms. Look towards the thumbs. And exhale, lower your arms. Lower your heels and switch feet. And come onto your tippy toes for the last side. Inhale, raise the left arm, and exhale, bend to the right. Inhale, raise the right arm, and exhale, bend to the left. Inhale, bring your left arm forward. Exhale, bring the left arm back. Inhale, bring the left arm forward. Exhale, bring the right arm back. Inhale, bring the right arm forward. Exhale, forward bend. Inhale, lengthen the spine. And exhale, forward bend. Inhale, wide circle of your arms. Look towards the thumbs. And exhale, lower. Lower your heels. And please come back into child's pose. Sitting on your heels, hands and arms active, and breathe. Breathe in here, and breathe everything out. On the next breath in, we'll come onto all fours, spreading the fingers, bringing the knees underneath the hips. On the inhale, we're looking up for a cow pose. As you soften the belly, on the exhale, draw the navel in as you round the spine. On the inhale, we'll sit back onto the heels as we slide the hands behind, looking up to the ceiling as we open up the chest. Exhale, bring the hands forward, coming into downward dog as you curl the toes under. On the next breath in, bend the knees, look forward as you walk the feet to the top of the mat. Exhale all the air out as you bend forward. Inhale, press into the feet as you circle the arms up, reach up to standing, and exhale, palms meet and lower in front of the heart. Inhale, extend the arms up overhead. Exhale, fold forward. Inhale, hands onto the shins as you lengthen the back. Exhale, hands onto the floor, back into downward dog. Inhale, drop the knees, coming into cow pose. Looking forward. Exhale, draw the navel in as you come into cat. Inhale, sit back. Slide the hands behind. Look up to the ceiling. Exhale, back into downward dog. Inhale, bend the knees. Look forward as you walk the feet to the top of the mat. Exhale, breathe everything out as you round, releasing the head. Inhale, rise up to standing, reach up. Exhale, hands in prayer position. Inhale, breathe in, extend. Exhale, fold forward. Inhale, lengthen the back. Exhale, back to downward dog.
Inhale, drop the knees as you look forward, lifting the sit bones. And exhale, draw the navel in. Inhale, sit back, slide hands behind, open up the chest. And exhale, back into downward dog. Breathe in, step forward. Breathe out, melt the belly towards the thighs. Inhale, rise up. And exhale, lower the hands in front. Inhale, extend the arms up overhead. And exhale, fold forward. Inhale, lengthen the back. Exhale, back to downward dog. Inhale, hands and knees as you soften the belly. And exhale, back into cat. Last round, sit back, slide the hands behind, open up the chest, look up to the ceiling. Exhale, back into downward dog. Inhale, bend the knees, look forward as you step the feet to the front. And exhale, bend forward. Inhale, rise up, circle the arms up. And exhale, lower the hands in front of the heart. Inhale, extend the arms, look to the thumbs. And exhale, bend forward. Back to downward dog. Inhale, onto hands and knees. And exhale, back to cat. Inhale, slide the hands behind, open up the chest. And exhale, come back into child's pose, widening the knees as you rest the forehead onto the floor. Breng de aandacht naar je ademhaling. Je ademt diep in en uit door je neus. En vanaf een child's pose kom je rustig je armen wat actiever maken. En kom je omhoog in een downward facing dog. Breng de heupen naar achteren en omhoog. En breng je hoofd, je blik naar voren. En stap rustig je ene voet en de andere voet naar voren. Of loop, dat mag natuurlijk ook. En met 1 inademing breng je je armen helemaal omhoog tot staan met een rechte rug. En op je uitademing kom je terug met de handen voor je hart. We gaan beginnen. Zonnegroet A. Adem diep in. Maak je lang. Strek je armen op naar de lucht. Adem uit. Buig vanuit de heupen in de flow omlaag. Handen kunnen naar de grond of onder de knieën. Adem in. Verleng je rug halverwege omhoog. Adem uit. Buig diep. Adem in. Grote stap naar achteren. Plank. Laten we deze eerste variatie rustig beginnen. Zet de knieën aan de grond. Shift het gewicht naar voren. En buig langzaam door de ellebogen. Zet de wreven op de mat. Adem in, lift de borst hier. Krul je tenen in de grond. Duw jezelf terug vanuit je core. Down dog. Een paar diepe ademhalingen hier. Wanneer je de behoefte hebt om te bewegen in down dog, doe je dat. En anders sta je liever statisch. We komen samen in de flow. Jullie doen het super. Breng je blik weer naar voren. Stap, spring of loop naar de voorkant van de mat. Adem in, verleng je rug half omhoog. Adem uit en buig diep. Adem in, geef jezelf nieuwe energie en kom helemaal omhoog. En uit. Kom terug. Samastiti voor je hart. We gaan door. Adem in. En uit. Langzaam op de ademhaling naar beneden. Adem in, recht je rug, lift de borst en je hart. Adem uit, buik. Adem in, grote stap plank. Blijf op je knieën of knieën van de grond, zolang dat jij kiest. Je moet er nog veel, dus spaar je krachten ook. Adem in, lift de borst voor cobra of ook dog. En uit.
Rol terug naar achteren. Down dog. Diepe ademhalingen. In en uit door de neus. En dan kijk je weer naar voren. En dan stap, spring, loop naar de voorkant. Adem in de flow, lift half omhoog. En uit, buig naar beneden. Adem in, kom omhoog. En uit, kom weer terug met de handen voor je hart. We gaan door. Alles automatisch in de flow. Je hoeft niet na te denken, de bewegingen gaan vanzelf. Adem in en lift je borst. En uit, buig. Adem in, grote stap plank. Kies je op je knieën van de mat of juist naar beneden. Shift je gewicht naar voren en kom naar beneden. Adem in de cobra of opdook, jij kiest. En uit, duw jezelf rustig terug in de flow in downward facing dog. En met iedere ademhaling, iedere beweging die je maakt, voel je meer ruimte komen in je lichaam, in je hoofd. En breng je blik weer naar voren. Stap, spring of loop naar de voorkant van je mat. Adem in, verleng half op omhoog. Adem uit, buig vanuit die heupen laag. En in, geef jezelf die nieuwe energie omhoog. En uit, samastiti terug voor je hart. Adem in. En uit. Adem in, lift. En uit. Adem in, grote stap plank. En jij kiest weer je optie van chaturanga. Adem in de flow en open, cobra of opdook. En uit. Langzaam terug, down dog. Je voelt al die energie stromen door je lichaam. En kijk weer naar voren. En langzaam kom je weer naar de voorkant van je mat. Adem in, lift half omhoog. Adem uit en buig diep. Adem in, neem jezelf mee omhoog. En adem uit. Adem in. En uit. Adem in, lift. En uit. Adem in, grote stap plank. En jij kiest weer je optie van chaturanga. Adem in de flow en open, cobra of opdook. En uit. Langzaam terug, down dog. Je voelt al die energie stromen door je lichaam. En kijk weer naar voren. En langzaam kom je weer naar de voorkant van je mat. Adem in, lift half omhoog. Adem uit en buig diep. Adem in, neem jezelf mee omhoog. En adem uit. Adem in. En uit. Adem in, lift. En uit. Adem in, grote stap plank. En jij kiest weer je optie van chaturanga. Adem in de flow en open, cobra of opdook. En uit. Langzaam terug, down dog. Je voelt al die energie stromen door je lichaam. En kijk weer naar voren. En langzaam kom je weer naar de voorkant van je mat. Adem in, lift half omhoog. Adem uit en buig diep. Adem in, neem jezelf mee omhoog. En adem uit voor de laatste variatie van deze downward zonnegroet. Adem in en uit.
In, lift omhoog. En uit, buig diep. Adem in, grote stap, plank. Shift je gewicht naar voren, kies je optie. Chaturanga of aangepast. Adem in, open je borst, hart, cobra. En breng jezelf terug. In de downward facing dog. Nog een paar diepe ademhalingen hier. En dan komt je rusthouding eraan. Geef jezelf maar een extra diepe inademing door je neus. En dan open je mond, laat spanning los en geef jezelf die welverdiende break in child's pose. Laat je voorhoofd rusten, je hele lichaam rusten. En geef je hartslag even de gelegenheid om weer rustig op adem te komen. And then release. Now bring your hands to the front side of the mat. Slide yourself forward. Walk your feet forward. And then just gently step. Rise up. And then we're going to start. Bring your hands in front of your chest. Bend your knees. Inhale, rise up. Belly button in. Inhale, exhale, lower down. Inhale, halfway lift. Exhale, again, lower down. And then step back into your plank. Inhale, exhale. Come into the down dog. Stay here for 3 breaths. On the exhale, come back to your plank. Lower down onto the floor. Rise up. Inhale into cobra. Exhale, lower down again. Curl your toes under. Again, rise up into the plank. Step or jump or walk your feet forward. And then again, bend your knees. Halfway lift. Inhale. And then exhale. And bend your knees, inhale, rise up, arms above your head, exhale, bring your hands in front of your chest, and then let's do one more round. Inhale, bend your knees, exhale, bring your arms up, inhale again, exhale, bow forward, halfway lift. Inhale, exhale, lower down, step back into your plank. Inhale, exhale, lower into chaturanga or bring your knees first to the floor, then lower down. Inhale, come into cobra. Exhale, push yourself back into down dog. Inhale and exhale 3 times. Trying to notice the difference between second and first round. And then the exhale, coming back to plank and stepping or jumping your feet forward. Depends what you like to do in the morning, you know. And then inhale, halfway lift. Exhale, lower down again. Inhale, rise up. Lift your arms up, exhale, bring your hands in front of your chest. Inhale, rise up your arms again. Exhale, lower down. Inhale, halfway lift. Exhale again, release your fingertips onto the floor. Step or jump your feet back. Inhale, exhale, lower into the floor. Inhale, rise up into cobra. Exhale, enjoy your down dog. Breathing there. Ooh. Number 3. And then coming back to plank on the exhale. Inhale and step or jump your feet forward. Lift your sitting bones up
And then rise up, come to standing again. Lift your arms up, bring your hands in front of your chest, noticing any difference in the body. Last 2 times. Inhale, bend your knees. Exhale, bring your arms above your head. Slide forward, come to a forward fold. Inhale, halfway lift. Exhale, lower down. Inhale, step or jump your feet back, come into high plank. Inhale, exhale, lower into chaturanga. Come into your cobra. Keep pressing your feet into the floor. Just radiating forward. Enjoy. Come back and come to down dog on the exhale. On the exhale again, come back into plank and step or jump your feet back to the front side of the mat. Lift your sitting bones up. Again, halfway lift. Inhale, exhale, longer hamstrings, longer than ever. Inhale, rise up. Exhale, bring your hands in front of your chest. Oh. Now, last time is the charm. Inhale, bring your chest up. Exhale, bend your knees. Inhale, look up. For the last time now, it's all happening. Bring your hands forward. Inhale, halfway lift. Exhale, lower down. Inhale, step or jump your feet back. Nest properly on the mat. Exhale, come into the plank. Inhale, exhale again, lower into chaturanga. Come into your cobra. Oh yes, this is the best one. Last one is always the best one. Curl your toes under. Exhale, come into your plank. Oh wait, sorry, down dog. Breathing in. Feeling your ankles, feeling your calf muscle, pushing yourself away from the mat. Guys with the flexible elbows, bend them slightly. And then exhale, come back to your plank. Inhale and exhale. Step or jump your feet forward. It's the morning, you can have some fun. Lift your sitting bones up again. Inhale, halfway lift. Exhale, lower down. Inhale again, rise up. Bring your hands in front of your chest. And now, for the last time, now we're gonna go unwind a bit. Bend your knees. Inhale, exhale, lift your arms forward. Release your hands onto the floor. Now come onto your hands and knees. Open your knees wide again and push yourself back into the child's pose. Adem diep in en rustig weer uit. Adem nog een laatste keer diep in. En rustig uit. Spreid dan je vingers gelijkmatig, activeer je armen. Brek je tenen in de grond en kom dan naar een downward facing dog. Je lift je heupen omhoog en naar achter. Je knieën mogen licht gebogen zijn, door je heupen goed richting het plafond. De navel zit in. Strek je hele rug en duw de toppen van je dijbenen naar achter. Adem rustig in. En op je uitademing kijk je naar voren tussen je handen. En dan wandel je of je stapt je voeten tussen je handen. Op een inademing strek je je rug. En op een uitademing buig je je knieën in een vooroverbuiging. Adem in, maak een grote cirkel met je arm en kom met de rechterrug omhoog. Strek je arm omhoog en op een uitademing breng je je handen voor je borst. Adem in, breng je arm omhoog. Adem uit, buig met zachte knieën naar voren. Gebruik je hele ademhaling voor de beweging.
Adem in, kom half omhoog, strek je rug. Adem uit, zet je handen dan weer naast je voeten. En kom naar achter in de plank. Adem hier een keer diep in. En op je uitademing zet je je knieën aan de grond. En kom je liggen op je buik. Voeten zijn plat. Lift je knieschijven, adem in. Breng je borst naar voren en omhoog in een cobra. En adem uit. En naar beneden. Duw jezelf omhoog naar een plank. En dan naar een downward facing dog. En adem hier een paar keer diep in. En weer uit. Misschien via je neus. In, uit via je mond. En op je uitademing kijk je naar voren tussen je handen. En dan wandel je of je stapt je voeten tussen je handen. Op een inademing strek je je rug. En op een uitademing buig je je knieën in een vooroverbuiging. Adem in, maak een grote cirkel met je armen en kom met de rechterrug omhoog. Strek je arm omhoog en op een uitademing breng je je handen voor je borst. Adem in, breng je arm omhoog. Adem uit, buig met zachte knieën naar voren. Gebruik je hele ademhaling voor de beweging. Adem in, kom half omhoog, strek je rug. Adem uit, zet je handen dan weer naast je voeten. En kom naar achter in de plank. Adem hier een keer diep in. En op je uitademing zet je je knieën aan de grond. En kom je liggen op je buik. Voeten zijn plat. Lift je knieschijven, adem in. Breng je borst naar voren en omhoog in een cobra. En adem uit. En naar beneden. Duw jezelf omhoog naar een plank. En dan naar een downward facing dog. En adem hier een paar keer diep in. En weer uit. Misschien via je neus. In, uit via je mond. Heupen naar achter en omhoog. Nog een keer in. En op je uitademing kijk je tussen je handen en dan loop je of je stapt je voeten weer tussen je handen. Adem in, kom half omhoog, strek je rug. En adem uit, buig voorover. Span je nek. Adem in, maar met een rechte rug kom je omhoog, cirkel je armen naar het plafond. En adem uit, breng je handen voor je borst. Adem in, breng je armen omhoog. Adem uit, kom zitten. Span je buikspieren aan. Buig erop voorover. Adem in, kom half omhoog. Adem uit, zet je handen weer naast je voeten. Stap je naar achter in de plank. Adem je een keer diep in. En op een uitademing mag je je knieën aan de grond zetten. Of als een plank naar beneden komen. En dan kom je op je inademing naar een cobra. Of je strekt je armen en komt naar een upward facing dog. Uit, doe jezelf naar een downward facing dog. Adem in, breng je rechterbeen dan omhoog. Strek je been weg. Adem uit, zet hem tussen je handen. Je linkerknie aan de grond. Adem in, strek je arm richting het plafond. Navel in. Adem uit, zet je handen naast je voet. En neem jouw chaturanga. Kom naar de plank. En kom dan met je hele lichaam naar beneden of via je knieën. Adem in. Upward facing dog of cobra. En uit, downward facing dog. Adem in met je linkerbeen omhoog. Adem uit, zet je voet tussen je handen. Rechterknie aan de grond. Adem in met je arm omhoog. En uit, zet je handen weer naast je voorste voet. Kom naar de plank. Knie aan de grond of hele lichaam naar beneden. In cobra of upward facing dog. En uit, downward facing dog. En adem hier een paar keer diep in. En rustig uit. Observeer je ademhaling.
Blijf je navel intrekken, je strekt je heupen naar het plafond. De volgende uitademing kijk je tussen je handen. En dan stap je, wandel je of spring je naar voren. In, kom half omhoog. En uit, buig voorover. Grote cirkel met je armen omhoog. Adem in. En uit, handen voor je borst. Adem in en je armen omhoog. Adem uit, kom zitten. En buig voorover. Adem in, kom half omhoog. Adem uit, vooroverbuiging. Zet je handen naast je voeten en stap naar een plank. Adem hier diep in. En uit, kies jouw chaturanga. Cobra, upward facing dog op je inademing. En downward facing dog op je uitademing. Adem in, strek je rechterbeen omhoog. Adem uit, zet hem tussen je handen, linkerknie aan de grond. Hou je linkerhand aan de grond. Adem in en reik je arm naar voren, omhoog en naar achter. In een grote cirkel. En adem uit, cirkel weer helemaal terug. Zet je hand weer aan de grond naast je rechtervoet. Kom naar een plank. En kies jouw chaturanga. Adem uit. In. En uit. Downward facing dog. Adem in, linkerbeen omhoog. Adem uit. Zet je linkervoet tussen je handen. Rechterknie aan de grond. Hou je rechterhand aan de grond. Adem in. Raak je linkerarm naar voren. Omhoog en naar achter. En uit. Zet hem weer terug via diezelfde cirkel. En neem jouw chaturanga. Stap naar achter in de plank. Uit. Naar beneden. In. Upward facing dog of cobra. Uit. Downward facing dog. En adem je een paar keer diep in en uit. Zet je knieën dan weer matbreed neer. Breng je grote tenen bij elkaar. Heupen naar je hielen. En strek jezelf weer uit in die child's pose. Observeer hier je ademhaling. And on your next inhalation, move forward, hands and knees, and then take your toes on your mat and lift yourself up to downward facing dog. And just stretch your back by lifting the hips a little bit higher towards the ceiling. And see if you can bring your heels further down towards the floor without forcing. And just to create some space at the base of your neck. And when you inhale, take small steps towards your hands. Arriving in forward fold. On your inhalation, come on to your fingertips and lifting the chest, creating a long spine. And exhale, bring your nose towards your knees. You can soften the knees here. And when you inhale, coming up all the way, take your hands sideways up. Take your hands together. And take your hands a little bit back and take your hips forward. And when you exhale, take your hands down in front of the heart center. Just feeling the ground underneath your feet. And distribute your weight evenly between your both feet. And go ahead and lift your arms up again, bringing them above the shoulder level.
keeping the shoulder distance. And when you exhale, bend from your waist, fold forward with a straight back. Hands are reaching forward. Take your hands down, legs to your feet. When you inhale, go ahead and lengthen the spine, long belly. When you exhale, bring your nose towards your knees. Take your palms of the hands on your mat. Step your right leg behind you. Step your left leg. Bring them next to your right foot. Downward facing dog. Inhale, come forward to high plank. Slightly lifting between the shoulder blades. And when you exhale, bring the knees first and chin and chest onto your mat. Inhale, reach forward and up, cobra, lifting the chest. Keep your hands floating and light on the mat. When you exhale, slowly reach back to downward facing dog. Creating space in between the fingertips. And taking the shoulders away from your ears. Keep lifting the hips a little bit higher. And this time, take your right leg up. It's not important how high you bring it. Make sure that your both hips are in one line, parallel to the mat. And step your right leg forward in between your hands. Take your back knee down, the left knee down. Go ahead and plant your left hand on your mat and take your right hand up towards the ceiling. And exhale, take your hands down, the right hand down on your mat, step forward, forward fold. Inhale, high on your fingertips, lengthen the spine, and exhale, nose towards your knees. Inhale, take your hands up sideways all the way, palms of the hands together, and reaching back with the hands, reaching forward with your hips. And take your hands down in front of the heart center as you exhale. And when you inhale, go ahead and take your right hand, both hands up towards the ceiling. And when you exhale, keep the hands out to the front and keeping the length in the spine, fold forward. Inhale high on your fingertips. Exhale, nose to your knees. And go ahead and step the left leg behind. Right leg follows. Downward facing dog. Inhale, take your left leg up. Keep your hips parallel. And exhale, step forward. Bring the back knee down, the right knee down on your mat. Plant your right hand on your mat and take your left hand up. And go ahead and take your hand down next to your foot. Step forward with your right, forward fold. Inhale, high on your fingertips, long spine, long belly. Exhale, nose towards your knees. Inhale, reach the hands up. Palms of the hands joining together, reaching back. Bring the hands next to your ears. Take your hips forward. Exhale, hands are together in front of the heart center. Inhale, reach again high. Take your hands above the level of the shoulders. And as you exhale, forward bend, folding from the hips. Bring the hands all the way down. And high on your fingertips as you exhale. Inhale, nose to your knees. Plant your hands on your mat. Step your right leg behind.
Left leg follows, downward facing dog. Inhale high on your fingertips. Exhale, bring the knees and chest and chin on your mat. Inhale forward to cobra. And this time, take your hands next to your body, floating. And take your hands underneath the shoulders and reaching back to downward facing dog. Inhale, take your legs up, the right leg up, and go ahead and step it forward. Back knee is down. Place your left hand on your mat and reaching the right hand up. Exhale, bring the hand down. Go ahead and walk your hands to the back, bringing the hips to the back, and then take the toes off the mat. Relax your shoulders, relax your facial muscles. And then just move forward with your hands. Come into forward fold. High on your fingertips. And exhale, forward fold. Inhale, coming up again, reaching high. Palms of the hands together. And reach back with the hands, forward with the hips. And hands are together in front of the heart center. Just stay and stand here for a breath or so to observe. Okay, continue taking the arms high up. Bend forward from the waist. Bringing the hands all the way down. Inhale, high on your fingertips, long spine. Exhale, nose to your knees. And plant your hands on your mat. Step your left leg behind. Right leg follows. Downward facing dog. Inhale, high plank. And this time when you exhale, come down to low plank, chaturanga. Inhale, you're going to reach forward, extending forward and up, rolling the shoulders back, upward facing dog. And exhale, take your toes on your mat, downward facing dog. Inhale, left leg up. And step it forward. Bring the back knee down. Right hand is planted on the mat. Take your left hand up. Go ahead and take your hand down and just walk your hands back, moving the buttocks back, taking the toes off the mat. Relax your shoulders here. And moving forward, hands are next to your front foot and step forward to forward fold. Inhale, lengthen the spine, lift the chest. Exhale, back to forward fold. Inhale, bring the arms high up. Reach, palms of the hands unite above the head and go ahead and lean back. Back bend. Exhale, hands together, front of the heart. Stay here for a breath or so. And go ahead and reach your arms up. Fold from the hips. Reach the hands forward all the way down to forward fold. Inhale again, high. Exhale, low. Step your right leg behind.
Left leg follows, back to downward facing dog. Inhale, high plank. Exhale, chaturanga. Inhale, forward and up, upward facing dog. Exhale, curl the toes behind, downward facing dog. Go ahead and release your knees onto the mat. Reach back to your heels. Then press yourself up in downward facing dog. Then inhale, lift the right leg up towards the ceiling. Exhale, open the right leg up by bending the top knee. Inhale, squaring off the hips, stretching the leg. Exhale, stepping the foot forward. Hands on the fingertips. Inhale, lengthening the spine. Stepping the left foot forward. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Inhale, lift up all the way. Exhale, bending forward and down. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Stepping back into downward facing dog. Switching sides. Inhale, lifting the left leg up. Exhale, opening the leg. Inhale, squaring off the leg again. And exhale, stepping the left foot forward. Bringing the hands onto the fingertips. And then slowly stepping forward. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Inhale, lift all the way up. Exhale, bend forward and down. Inhale, halfway lift. Exhale, step back, downward facing dog. Inhale here. Then inhale, lift the right leg up towards the ceiling. Exhale, open the right leg up by bending the top knee. Inhale, squaring off the hips, stretching the leg. Exhale, stepping the foot forward. Hands on the fingertips. Inhale, lengthening the spine. Stepping the left foot forward. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Inhale, lift up all the way. Exhale, bending forward and down. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Stepping back into downward facing dog. Switching sides. Inhale, lifting the left leg up. Exhale, opening the leg. Inhale, squaring off the leg again. And exhale, stepping the left foot forward. Bringing the hands onto the fingertips. And then slowly stepping forward. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Inhale, lift all the way up. Exhale, bend forward and down. Inhale, halfway lift. Exhale, step back, downward facing dog.
Inhale here. Then inhale, lift the right leg up towards the ceiling. Exhale, open the right leg up by bending the top knee. Inhale, squaring off the hips, stretching the leg. Exhale, stepping the foot forward. Hands on the fingertips. Inhale, lengthening the spine. Stepping the left foot forward. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Inhale, lift up all the way. Exhale, bending forward and down. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Stepping back into downward facing dog. Switching sides. Inhale, lifting the left leg up. Exhale, opening the leg. Inhale, squaring off the leg again. And exhale, stepping the left foot forward. Bringing the hands onto the fingertips. And then slowly stepping forward. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Inhale, lift all the way up. Exhale, bend forward and down. Inhale, halfway lift. Exhale, step back, downward facing dog. Inhale here. Exhale, forward high plank. Bring knees towards the floor, coming forward and down. Inhale, small cobra. Exhale, forward and down. Inhale, pressing yourself back up. Hands and knees, downward facing dog. And walk your feet forward to meet your hands. Inhale, halfway lift. Exhale, bend forward and down. Inhale, lift all the way up. Exhale, bow forward and down. Inhale, halfway lift. Exhale, forward and down. Step back, downward facing dog. Inhale, lifting your right leg up towards the ceiling. Exhale, opening up the leg. Inhale, squaring off the hips. Exhale, stepping the right foot forward. Inhale, lifting the arms up. Exhale, sinking down. Inhale to find length here. Exhale, bring your hands forward, stepping back, downward facing dog. Walking the feet forward to meet the hand. Inhale, halfway lift. Exhale, bow forward and down. Inhale, lift all the way up. Exhale, hands in heart center. Inhale, lift the arms up. Exhale, bend forward and down. Inhale, halfway lift.
Exhale, bow forward and down, stepping back, downward facing dog. Inhale, lifting the left leg up. Exhale, bending the left leg open. Inhale, squaring off the hips, stretching the leg. Exhale, stepping the left foot forward. Inhale, coming all the way up. Exhale, ground through the feet. Inhale to find length. Exhale, bringing the hands to meet the front foot. Stepping back, downward facing dog. Your next exhale, stepping the foot forward. Inhale, halfway lift. Exhale, bowing forward and down. Inhale, bringing the hands up, stretching the hands towards the ceiling. Exhale, hands in heart center. Inhale, lift the arms up. Exhale, bowing forward and down. Inhale, halfway lift. Exhale, stepping back, high plank. Sorry, downward facing dog. And then bringing the knees back towards the floor, as wide as a yoga mat, big toes to touch, stretching yourself long. Child's pose. Adem vervolgens diep in en kom omhoog, rol voor, je rug zo recht als een tafelblad. Je knieën heupwijdte, je armen schouderwijdte. Vingers goed verspreid, krul je tenen onder je en duw jezelf door naar downward facing dog. Walk de dog even voor een moment. Blijf goed doorademen, knieën buigen links en rechts. En als je wil, ook even je ellebogen erbij. Lekker heen en weer wiegend. Kom tot stilstand. Adem goed diep in. En alles uit. Trek je navel in naar je ruggengraat. Nogmaals diep in. En uit. Dan op de volgende inademing lift je linkerbeen omhoog. Uitademend zittend zorgvuldig neer tussen je handen in 1 keer of je stapjes. Achterste knie naar beneden, knie boven je enkel van je voorste been. Kom omhoog, rijk naar boven, spreid je vingers, lift je borstbeen. En dan zwaai je even van links naar rechts. En naar links en naar rechts. Rijk je naar de hemel, schouders goed laag. Adem uit en mag je je handen weer terug plaatsen voor bij je voorste voet. Stap dan door naar voren, naast je voorste voet, je achterste voet naast je voorste voet. Inademend, lift hier omhoog. Uitademend naar beneden. Doen we nogmaals met de rechterrug. In, kom omhoog. Uitademend naar beneden. Stap terug nu met de linkervoet weer naar achteren. Plaats die neer. En knie naar beneden. Knie boven je enkel. Lift nu weer omhoog. Rijk naar de hemel. Spreid je vingers weer. Zwaai van rechts naar links. Uitademen. Zet je handen weer neer naar je voorste voet. En stap weer terug naar downward facing dog. Inademend, lift nu je rechterbeen omhoog. Uitademend, stap meteen door naar voren.
Probeer nu je achterste knie te liften. En weer van rechts naar links. Rechts naar links. Stap weer door naar voren. Inademend, lift omhoog. Uit naar beneden. Lift omhoog. Uit naar beneden. Linkerbeen naar achteren. Omhoog. Rechts, links, rechts, links. Naar beneden. En stap weer door naar downward facing dog. Linkerbeen nu omhoog. Laat je knie omhoog. In omhoog. Links, rechts. Links, rechts. Behoud je evenwicht. Laat de voeten goed naar elkaar toe vloeien. Uit naar beneden. Stap weer terug. In en uit. In en uit. En dan in één keer door. Hoge plank. En naar voren. Duw met je hielen naar beneden. Via je knieën. Terug naar downward facing dog. Walk the dog voor een moment. Kom op je knieën. Child's pose weer. Handen voor je. Enkele ademhalingen hier. Mag je op handen en knieën komen. Je handen onder je schouders, je knieën onder je heupen. Duw de heupen naar achter en omhoog in de kind, in downward facing dog. Enkele ademhalingen hier. 3. 2. 1. Stap je voeten tussen je handen. Buig voorover. Laat je hoofd hangen. Inademend verleng je rug. En uitademend voorover. Cirkel je arm omhoog. Maak je lang. En uitademend armen weer omlaag. Ik heb een variatie voor jullie. Inademend maak je lang. Uitademend vouw je vingers achter je ineen. Lift je borstbeen, adem in. En uitademend buig voorover. Inademend verleng je rug. Uitademend stap je rechtervoet naar achter. Knieën aan de grond. Inademend armen omhoog. En uitademend armen omlaag. Inademend lift je borstbeen. En uitademend handen naar de grond. Inademend kom je in de plank. Uitademend jouw variatie naar beneden. Inademend borstbeen op, cobra. Uitademend strek je armen naar achter. Inademend vouw je vingers ineen, kom ietsjes hoger. En uitademend handen weer laag. Duw jezelf omhoog. In downward facing dog. 3. 2. 1. Buig je knieën. Stap je rechtervoet tussen je handen. Adem in. Arm omhoog. Adem uit. Arm omlaag. Adem in. Borstbeen op. Adem uit. Handen naar de grond. Adem in. Verleng. En stap naar voren. Adem uit. In half op. Uit voorover. In arm omhoog. Uit armen laag. Doe het helemaal nog een keer. Andere kant. Adem in. Adem uit. Vouw je vingers achter je ineen. Adem in. Adem uit. Buig voorover.
Adem in, verleng je rug. Adem uit, stap naar achter met je linkervoet. Adem in, misschien in de lunge blijven, arm op. Adem uit, vouw je vingers ineen. Adem in, lift. En adem uit, handen naar de grond, stap naar achter. Adem in plank. Uit naar beneden. In cobra. Uit, strek je arm uit naar achter. In, lift je borst. Uit, handen naar de grond, duw jezelf omhoog. Downward facing dog, adem in. En weer uit. In. En weer uit. In. En weer uit. Buig je knieën, linkervoet tussen je handen. In, verleng je rug. Arm omhoog. Uit, laat je armen zakken. In, vouw je vingers ineen. En uit, handen naar de grond. Stap weer naar voren. Adem in, verleng. Adem uit, terug voorover. Adem in, helemaal omhoog. Adem uit, armen laag. In. En uit. In. En uit. In. Rechtervoet naar achter en uit. In. Adem uit. In. En uit. Achterste hiel laag, kom naar voren. In. Terug op de bal, verleng je rug. En uit, plank. Naar beneden. In. En uit. Vingers ineen. In. En uit. Downward facing dog. In. En uit. In. En uit. In. En uit. Buig je knieën, rechtervoet naar voren. In. Lang. En uit. Vouw je vingers ineen, lift je borst in. Achterste hiel naar de grond en uit. In, kom weer terug op de bal van je voet, verleng in de lunge. En uit, stap naar voren. In, half op. Uit, voorover. In, helemaal omhoog. En uit, armen laag. Laatste keer met links. Adem in. Adem uit. Adem in, duw je knokkels naar beneden, lift je borstbeen. Adem uit. Adem in, verleng. Adem uit, stap je linkervoet naar achter. Adem in. Adem uit. Adem in. Adem uit, achterste hiel omlaag. Adem in, terug in de lunge. Adem uit, stap naar achter. Adem in. Borstbeen op. En uit. Adem in. Adem uit. Downward facing dog. Adem in. En rustig uit. Blijf hier. Laatste. Linkervoeten naar voren. In, verleng je rug. En arm op. Armen laag. Vlecht je vingers ineen, lift je borstbeen. Achterste hiel naar de grond, schouder binnenkant knie. Vingers naar de vloer, verleng je rug in de lunge. En stap naar voren, buig voorover. In, half omhoog. Uit, terug voorover. In, armen op. Uit, armen laag. Nou, allerlaatste keer. Dan hebben we 5 zonnegroeten gedaan.
Kom maar staan in berghouding. Adem in, maak je lang. Adem uit. Vouw je vingers achter je nek. Lift je borstbeen. Buig voorover. In, verleng je rug. Uit, buig voorover. Stap je voeten naar achter, downward facing dog. In hier. Uit, kom naar voor, hoge plank. Langzaam naar beneden. Cobra of upward dog. En door naar downward facing dog. 5, 4, 3, 2, 1. Knieën naar de vloer. Breng je billen naar je hielen. Vlecht je vingers achter je nek. Lift je borstbeen. Open het borstgebied. Daar waar je hart beschermd wordt door je borstkas. Creëer ruimte bij je borst. Denk aan de dingen waar je hart sneller van gaat kloppen. Waar je blij van wordt. Waar je enthousiast van wordt. En kom voorover. Knokkels naar het plafond. Knokkels omhoog. Kruin naar de grond. En ontspan. Okay, you can come out of your child's pose. Push yourself back in up, downward facing dog. Walk your hands back to meet your feet. Bring your hands to your hips, your shoulders back. Inhale. Come to standing. Okay, without the sun, there would be no moon. There would be no moon, and I think to bring in a little female energy as well within those sequences of moon salutations, sun salutations, we need a moon salutation as well. So here's the moon salutations. Start at one end of your mat, left side of your mat, and face towards the camera. Come into Tadasana. And if you have blocks, place your blocks like this, like I have them. Okay, inhale, lengthen. Exhale, ground your feet. Inhale, lift your arms. Stretch up. Exhale, to the left. Sorry, to the right. Inhale, back up. Exhale, arms shoulder height. Make a wide stance. Turn your feet out, your knees out. Bend your knees. Bend your arms. Engage your abdomen, tailbone down. Straighten your legs again. Turn your left foot in, your right foot out. Inhale here, lengthen. Move your hips back, arm forward. Come into triangle pose. Hand down, left arm up. Lengthen the right side of your torso. Here, open your heart. Inhale here. Exhale, lower your hand down. If you have a block, hands onto one block or two blocks even. Turn your back foot in and square your hips to the front end. Inhale. Exhale, fold forward. So if you don't have blocks, you can either lift your back heel here slightly, or bend your front knee, or both. Inhale, lengthen once more. Exhale, fold forward. Inhale, lift your heart, bend your front knee, wiggle your back foot back, lower your back knee down. On your inhalation, lift your arms up. Engage your abdomen. Press your feet down toward each other. Engage your abdomen, lift your heart. Now gently come forward with your hips. Inhale. Gently fold back, bend back. Exhale. Hands down. And now turn this way. Come onto your tippy toes on the right side and turn your left toes up. You can keep your hands down for now. First time. Okay, now over to the other side.
Turn your right foot out. Up. You can keep your hands down or bring your hands together in front of your heart. Lengthen your spine, engage your abs. Okay, turn the other side. Knee down. Inhale, arms up. Again, feet down toward each other. Engage your abdomen. Lift your heart. Now gently come forward. You can keep your toes stuck under here or top of foot down. Lift your heart. Gently bend back. In here. Exhale, lower your hands down. Tuck your toes under. Lift your back knee. Lengthen your spine. Engage your abs. From here, step your back foot in a little, straighten your front leg if possible. And again, you may lift your back heel or heel down into the floor. Front knee, it may be bent, or use your blocks and place your hands under your blocks. Lengthen here. Actually, you would need 4 blocks here if you have them. Here, otherwise you have to switch and change them all the time. Okay, now. Turn your right foot out, place your hand onto your block, inhale. It's kind of funny, doing the moon salutation and I'm right in the sun here. But again, without the sun there would be no moon. Inhale, lift up, turn your left foot in, both feet, toes, slightly out. Now bend your knees, tuck your tailbone, engage your abdomen, stretch out. Bend your arms. Back to standing, right foot next to your left. Here we go, inhale. Back to the center. Arms shoulder height, step out. Turn your feet out, inhale. Exhale, knees in the same direction, bend your knees, arms. Inhale here, engage your abdomen. Exhale. Inhale, straighten your legs, turn your left foot in, right foot out, inhale. Exhale, triangle pose. Open your heart. Inhale here, exhale. Turn your back foot in, left hand down. Lengthen, square hips here. Squeeze in. Exhale, fold forward. Inhale, lift your heart again. Move your back foot back slightly. Lunge pose. Lengthen. Engage your abs. Exhale, lower down. Inhale. Arms up. Engage your abdomen. Gently bend back and move your hips forward. Inhale here. Exhale. Hands down. Turn in. Face this way onto your tippy toes. Left toes up. Again. Hands to the floor or hands together in front of your heart. Lengthen. Other side. Foot down. You can bring your hands down or in one time. Keep your hands in front of your heart. Inhale here. Exhale, hands down. Arms up. In. Engage your abdomen, fold back, bend, move your hips forward. Inhale here. Exhale, lower your hands down, tuck your toes under, lift your back knee. Press your feet down toward each other. Inhale here. Lengthen. Step your back foot in slightly. Pivot your back foot down. Straighten your front leg if possible. Inhale. Exhale. Fold forward. Okay, now turn your right foot out. Right arm up. Triangle pose. Left side. Inhale, back to standing. Both feet turn out. Knees, same direction. Bend your knees, arms. Engage your abdomen. Inhale. Feet together. Hands together. Other side. Back to the center. Here we go.
center, shoulder height, step out. Inhale here, exhale. Engage your abdomen. Inhale, triangle, exhale. Inhale here, open your heart. Exhale, hand down, turn your back foot in, square your hips. Inhale here, exhale, fall over. Inhale, step your back foot back slightly, lunge pose. Lower your back knee down, arms up. Press your feet down toward each other. Inhale, bend back, hips forward. Exhale, hands down. Turn this way. Hands together in front of your heart, or keep your hands down. Other side. Lengthen. Exhale, hands down. Arms up. Press your feet down, engage your abdomen. Move your hips forward. Engage your abdomen. And back. Exhale, hands down. Lift your back knee. Step your back foot in, straighten your front leg. Or do the variation. So adjust anytime you need. Exhale, fold forward. Turn your right foot out. Triangle pose. Lengthen the left side of your torso. Open your heart. Inhale. Turn both feet out. Exhale. Engage your abdomen. Inhale. Feet together. Hands together. Center. Other side. 2 more. Step out. Inhale. Exhale. Inhale. Turn your left foot in. Right foot out. Triangle pose. Inhale here. Open your heart. Exhale. Hand down. Turn your back foot in. Inhale. Lift your heart. Exhale. Fold forward. Inhale. Lift your heart. Lunge. Exhale, lower your knee down. Inhale, arms up, feet down toward each other. Engage your abdomen, hips forward, bend back. Exhale, hands down. Face this way. Other side. Hands down. Feet down toward each other, engage your abdomen, bend back. Exhale, hands down, lift your back knee. Step your back foot in, straighten your front leg. Inhale here, exhale, fold forward. Turn your right foot out, triangle pose, other side. Inhale, out of the pose. Both feet turned out slightly. Bend your knees, arms, engage your abdomen. Beautiful. Inhale. Step your feet together. Hands together. Back to the center. Other side. Last one. Step out. Exhale. Engage your abdomen. Straighten your legs. Turn your right foot out. Exhale. Triangle. Inhale here, open your heart, lengthen the right side. Exhale, hand down. Step in if you need to. Inhale, lengthen. Exhale, fold forward. Inhale, lift your heart. Lower your knee down. Feet down toward each other. Engage your abdomen. Bend back. Exhale, hands down. Turn this way. Other side. Okay, hands down, back knee down, feet down toward each other. Engage your abdomen, move your hips forward, bend back. Exhale, hands down, lift your back knee, lunge.
Step your back foot in, straighten your front leg. Lengthen, exhale, fold. Triangle pose. Inhale, open your heart. Next inhalation, lift up. Turn both feet out, bend your knees, arch, engage your abdomen. Straighten your legs, feet together, hands together. Stretch up, out to the left. Inhale, exhale, hands down. Turn, inhale, exhale, fold forward, hands down, knees down, child's pose. And then in your child's pose, really allow your elbows to rest onto the floor. Allow your forehead to rest onto the floor. The pressure point on the forehead is supposed to have a calming effect on the nervous system. Allowing your upper body to sink in between your legs. Your hips to sink towards your heels. Making the body heavy. Sending the breath towards the back of the lungs. And feel how your chest expands on every inhale. And then softens again on every exhale. Take one more big inhale here. Open your mouth and exhale with a sigh. And then place your hands firmly into the floor. Spread your fingers. Index fingers point forward. Hands are shoulder width apart. Slightly lift the hips. Tuck your toes under. Lift your hips up and back onto your downward facing dog. Hands and feet hip width apart. Push your hands away from you, creating length in the spine. Moving the sitting bones towards the ceiling, the heels towards the floor. Slightly moving the armpits away from the ears. And use your downward facing dog anytime you need to allow your heart rate, the rhythm of your breath, to come back to a steady rhythm. Take one more big inhale here. And then bend your legs, look between your hands, step or jump between your hands. Inhale, lengthen your spine. Exhale, forward fold. Inhale, send your arms up, rise. Exhale, arms to the side. Inhale, arms up. Exhale, forward fold. Inhale, lengthen the spine. Exhale, step or jump back, high plank. Maybe with your knees on the floor or taking a chaturanga, bend your arms lower down. Then point your feet. Inhale, lift your chest up for cobra or stretch your arms upward facing dog. Trying not to collapse in the low back. Moving the shoulder blades in, forward and up. Curling from the upper back. Tuck your toes under, lift your hips up and back. Down dog, stretch it out. Take a couple of nice deep breaths here. One more big inhale here. Bend your legs, look between your hands, step your right foot back between your hands, big giant step forward. Now tone your core, come up on your inhale. Exhale, move the weight into your right leg, lift your left leg off the floor, come to your warrior three. Hips are parallel towards the floor. Taking any variation or option that you like. Hands in front of your chest. Step your left foot back to meet your right, Tadasana. Inhale, send your arms up.
Exhale, forward fold. Inhale, lengthen your spine. Exhale, step or jump back, high plank. Maybe with your knees on the floor or taking a chaturanga. Bend your arms. Point your feet. And then inhale, lift your chest up for cobra or up dog. Exhale, down dog. Stretch it all out. Sitting bones towards the ceiling, heels towards the floor. Creating length in the spine, keeping the armpits away from the ears. Couple of nice deep breaths here. Allowing the heart rate, the rhythm of the breath to come back to a steady rhythm. One more big inhale here. And then bend your legs, look between your hands and step your left foot back between your hands. Tone your core here. Inhale, come up, rise. Now exhale, weight into your left leg. Lift your right leg off the floor for warrior three. Taking any variation you like. Hips parallel to the floor. Hands in front of your chest. Step your right foot back to meet your left, Tadasana. Inhale, arms up. Exhale, forward fold. Inhale, lengthen the spine. Exhale, step or jump back, high plank. Bend your arms, lower down. Point your feet. Inhale, chest up for cobra or up dog. Exhale, downward facing dog. Couple of nice deep breaths here. Sitting bones towards the ceiling, heels towards the floor. One more big inhale here. Bend your legs, look between your hands. Now step your right foot back between your hands. Tone the core here, find your focus, find your balance. Come up on your inhale. Exhale, weight comes into your right leg. Lift your left leg off the floor for warrior three. Hips parallel to the floor. Hands come in front of your chest. Step your left foot back to meet your right, Tadasana. Inhale, send your arms up, rise. Exhale, forward fold. Inhale, lengthen your spine. Exhale, step or jump back, high plank. Knees on the floor or full chaturanga, bend your arms, lower down. Point your feet. Inhale, chest up for cobra or up dog. Exhale, down dog. Tuck your toes under, hips up and back. Stretch it out. Couple of nice deep breaths here. One more inhale here. Bend your legs, look between your hands, left foot back between your hands. Tone the core, inhale, come up. Inhale here, exhale, weight into your left leg. Lift your right leg off the floor for warrior three. Hips parallel to the floor. Hands in front of your chest. Place your right foot back to meet your left, Tadasana. Inhale, arms up. Exhale, forward fold. Inhale, lengthen your spine. Exhale, step or jump back, high plank. Bend your arms, lower down. Point your feet. Inhale, cobra or up dog. Exhale, down dog. Hips up and back, stretch it out. Taking a couple of nice deep breaths here.
allowing your heart rate, the rhythm of your breath, to come back to a steady rhythm. Then bend your legs, place your knees onto the floor, come to a child's pose. And again, in your child's pose, allow your elbows to rest onto the floor, your forehead to rest onto the floor. Allow your upper body to sink in between your legs. Your hips to sink towards your heels, making your body heavy. Taking big inhales towards the back of the lungs. Feel how your chest expands on every inhale and softens again on every exhale. One more big inhale here. Open your mouth, exhale with a sigh. Kom maar staan, voor aan je matje. Voeten heupbreedte. Adem in, armen op. Adem uit, armen omlaag. Nog een keer adem in. En adem uit, armen omlaag. Adem in. Buig je knieën, duik voorover. Adem uit. Adem in, half op. Adem uit, voorover. Stap je rechterbeen naar achteren. Maak je rug lang. Adem in hier. Adem uit, downward facing dog. 3 ademhalingen. Duw je handen naar voren, je heupen omhoog en naar achter. Op je tenen staan, wandel je voeten naar voren. Adem in, half op. Adem uit, voorover. Buig je knieën, adem in, armen op. Adem uit, armen langs je lichaam. Adem in. Buig je knieën, duik voorover, adem uit. Adem in, half op. Adem uit, duik voorover. Stap je linker voet grote pas naar achteren, adem in, rug lang. Adem uit, handen. Voor downward facing dog, duw je handen stevig naar beneden en naar voren. Lift je heup op omhoog en naar achter. Wandel je handen dan naar je voeten. Handen op je heupen. Kom staan met de rechte rug. Zet je voeten bij elkaar. Stap je rechtervoet grote pas naar voren. Adem in, armen op. Lift je borst, wervelkolom lang. Buikspieren sterk. Zet je handen weer aan de vloer. Stap terug in downward facing dog. Adem in hier. Wandel je handen dan naar achteren. Handen op je heupen. Kom staan met de rechte rug. Stap je linkervoet grote pas naar voren. Lift je borst omhoog. Buikspieren sterk. Armen op. Zet je handen aan de vloer. Stap terug in downward facing dog. Beweeg even in downward facing dog. Je hielen wat naar rechts. Weer in het midden, je hielen naar links. Voeten weer in het midden. Je handen op je, wandel je handen naar achteren. Handen op je heupen. Kom staan met de rechte rug. Zet je voeten bij elkaar. Adem in, armen op. Pak je rechterpols vast. Adem in. Adem uit, buig naar links. Duw je voeten samen. Lift je borst, wervelkolom lang. Adem in, armen op. Adem uit, armen langs je lichaam. Adem in, armen op. Pak je linkerpols vast. Adem in. Adem uit, buig naar links.
Rechts in dit geval. Lift je borst. Werf je kolom lang. Duw je voeten stevig in de vloer. En adem door. Adem in, armen op. Adem uit, armen langs je lichaam. Kom weer staan achter aan je matje. Adem in, armen op. Adem uit, duik voorover. Zet je handen aan de vloer. Zet je voeten heupbreedte. Je handen naast je handen naast je voeten, vingertoppen in lijn met je tenen. Laat je hoofd hangen. Duw je handen naar voren, je voeten naar achteren, alsof je voeten veegt over je matje. Adem in, half op. Adem uit, wandel je handen naar het midden, knieën aan de vloer. Kom op handen en knieën. Strek je rechterbeen uit naar achteren, linkerhand uit naar voren. Duw jezelf weg van de vloer. Maak lengte. Hand en knie weer aan de vloer. Strek je linkerbeen naar achteren, rechterarm naar voren. Duw jezelf weg van de mat. Buikspieren sterk. Zet je hand en je knie weer aan de vloer. Zet je rechterhand voor je linker en zak met je heupen richting je hielen. Rust je voorhoofd op een van je armen. Kom naar handen en knieën, je linkerhand voor je rechter met je heupen richting je hielen. Voel de stretch aan de linkerkant van je lichaam. Je schouder. Bovenarm. Rust je voorhoofd op een van je armen. Kom op handen en knieën. Maak op je inademing holle rug, uitademing bol. En blijf hier in een bolle rug. Zet je knieën bij elkaar, duw je voeten in de vloer. Schouders boven je. Polsen. Navel in. Maak je rug gelijkmatig rond. Knijp je benen samen. Kom je naar een rechte rug, kom in hoge plank. Schouders boven je polsen, duw jezelf weg van de vloer. Zet je voeten bij elkaar, lift je rechterbeen, knijp je benen samen. Tenen aan de vloer, lift je linkerbeen, knijp je benen samen, buikspieren sterk. Zet je voeten aan de vloer, knieën aan de vloer, kom liggen op je buik. Strek je armen naar achteren en lift nu alles van de vloer behalve je heupen. Kijk naar beneden. Breng je schouderbladen naar elkaar toe. Maak je armen, benen sterk, navel ook in. Breng alles aan de vloer, zet je handen naast je borst. Krul je tenen in de vloer, duw jezelf naar downward facing dog. Beweeg hier. En kom naar een child's pose. Come stand at the front of your mat. Big toes touching or feet hip distance.
Inhale, reach your arms up, look at your thumbs. Exhale, from your hips, fold forward and down. Hands next to your feet. On an inhale, lift your chest, lengthen your spine. And exhale, bring your hands on either side of your feet and step back into a high plank. Shoulders over wrists, take a deep inhale. And exhale, bring your knees down. Lower your chest down in between your hands. On an inhale, peel your chest forward and up in a cobra. And exhale, lower down, press back on hands and knees. And in downward facing dog. Lift your hips up high and take 3 deep breaths in and out of your nose. 2. Last inhale. And exhale, bend your knees, look forward in between your hands and step your feet forward. Inhale, lift your chest, lengthen your spine. Exhale, fold forward. Now step your left foot behind your right and cross your legs and fold. Inhale, lift your chest and step your feet next to each other. Exhale, fold and step your right foot behind your left and fold. Inhale, lift your chest, feet next to each other. And exhale, fold forward and down. Inhale, from your hips, rise up with a straight back, reach your arms overhead, look up. And exhale, lower your arms down. Inhale, reach your arms up, look up. Exhale, fold forward and down with a long spine. Inhale, come halfway up, lift your chest. Exhale, bring your hands next to your feet and step back into a high plank. Take a deep inhale here. Exhale, bend your elbows, bring your shoulders to elbow height into Chaturanga Dandasana. Inhale, come up into an upward facing dog, roll your shoulders to the back. And exhale, come into your downward facing dog. Lengthen your spine and lift your hips for 3 inhales and exhales. And 2. Last inhale. And exhale, bend your knees, look forward and step or hop forward. Inhale, come halfway up, lift your chest. And exhale, fold all the way down. Inhale, from your hips, rise up, lengthen your spine, lift your arms. And exhale, lower your arms down. Inhale, lift your arms, look at your thumbs. Exhale, from your hips, fold forward and all the way down. Inhale, come halfway up onto your fingertips, lift your chest. Now exhale, bring your hands down, bend your knees and jump back into Chaturanga. Inhale, upward facing dog, roll your shoulders back, look up. And exhale, downward facing dog, and take 3 very deep inhales and exhales. Last inhale. And exhale, bend your knees, look forward in between your hands and jump forward. Inhale, lift your chest, come halfway up. Exhale, fold forward and down. Inhale, from your hips, rise up with a straight back, reach your arms up. And exhale, lower your hands down. Now on your next inhale, bend your knees, reach your fingertips down and all the way up. And exhale, fold forward and down. Inhale, lift your chest and then bring your hands down, bend your knees and bring your knees high up onto your upper arms so you can come into your Bakasana. Lift your feet off the floor, lean forward, take a deep inhale here and on your exhale you shoot your legs back into Chaturanga. Inhale, Cobra or upward facing dog. And exhale, downward facing dog. On your inhale, lift your right leg up high.
Exhale, bring your knee to your chest and step your foot forward. Inhale, reach your arms up, look up. And exhale, reach your arms back, interlace your fingers behind your back. Open your chest and take a slight back bend. Pull your belly in. Exhale, bring your hands next to your feet. Step back and lower down into your chaturanga. Inhale, cobra or up dog. And exhale, downward facing dog. Inhale, lift your left leg up high. Exhale, bring your knee to your chest and step it forward. Inhale, lift your arms up, look up. Exhale, bring your hands to your back and interlace your fingers the other way around. Bring your shoulders together, lift your chest, pull your belly in, take a slight back bend. Exhale, lower your hands down, step back in chaturanga. Inhale, cobra or up dog. Open your heart. And exhale, downward facing dog. And take 3 deep breaths here. And 2. Last inhale. And exhale, bend your knees, look forward, step or jump forward. Inhale, come halfway up, lift your heart, come onto your fingertips. Exhale, fold all the way down. Inhale, bend your knees deeply, bring your hips back and raise your arms overhead. Exhale, palms in front of your heart. Bend your knees one more time and come into a child's pose. Rest your forehead. Child's pose. Na deze child's pose welkom ik jullie hier op de steiger bij Harkstede. Ik ga jullie meenemen in een serie van zonnegroeten. We beginnen laag, dan gaan we omhoog, dan gaan we een tempo meenemen en dan gaan we weer omlaag. Kijk wat wil. Child's pose. En dan neem je je linkerbeen mee opzij. Flex je voet, buitenkant voet goed in de voet. Billen richting hielen. Lucht de schouders in. Strek het been uit, maak het. Volgende inademing breng je je schouders boven de polsen. En dan breng je die knieën naar de buitenkant van de mat. Tenen dicht bij elkaar. Buig de ellebogen langs het lijf. Langzaam zink je met je borstbeen naar de vloer. Leg je neer. Dan voel je dat de voetzolen tegen elkaar aan willen komen. De kappen van de schouders gaan mee naar achteren, de ellebogen naar elkaar. Inademend neem je borstbeen mee naar voren en omhoog. Uitademend, rustig weer naar beneden. Breng jezelf opnieuw naar een child's pose, maar deze keer met het rechterbeen uitgestrekt. Bilpartij is naar achteren, armen naar voren, lengte over de ruggengraat, ontspan de kaak. Volgende inademing, schouders boven de polsen, knieën buitenkant mat, tenen gaan bij elkaar. Breng je schouders naar beneden, borstbeen zinkt tussen je handen, de voetzolen komen omhoog. Inademend lift je borstbeen mee naar voren en omhoog. Uitademend komt u naar handen en knieën. Uit handen en knieën gaan naar een downward facing dog. Zoek de lengte over de ruggengraat. Maak het zacht. Als je bewegingen mee wil nemen die passen bij jou, vooral doen. Basis wijsvinger in de vloer, vanuit het midden van en je rug druk je hoofd naar je handen. Inademend hier, uit, stap, spring of wandel naar voren. Inademend liefst je hart, uitbuig naar voren, volgende inademing, grote zwaai van beide handen helemaal omhoog. Uit, handen aan Srimudra. Volgende inademing, armen langs de oren, buik aan, buig ietsjes achterover. Uitademend vanuit het bekken helemaal naar voren, buig je knie als dat nodig is. Inademend lift je hart, uitbuig naar voren. Stap, spring of wandel naar achteren, hoge plank. Lieve mensen, gebruik je knie als dat nodig is. Langzaam buig je door de ellebogen, shift je naar voren, leg je neer. Point je voeten, inademend, je borstbeen mee naar voren en omhoog voor een cobra. Uitademend, downward facing dog. Gebruik de ademhaling om hier zoveel mogelijk ruimte te maken in je torso. Maak het zacht. In hier. Uit, stap, spring of wandel bij de voeten naar voren.
Inademend lift je hart. Uitbuig naar voren. Volgende inademing, grote zwaai van beide handen helemaal mee omhoog. Uit, handen aan zijn moeder. Buik aan. Taillijn aan. Armen langs de oren en dan komt u zitten op dat stoeltje van de IKEA. Uttanasana. Trek de bilpartij naar achteren. Probeer de knieën boven de enkels te houden. Inademend hier. Uit, handen naar de vloer. Strek je benen. Inademend lift je hart. Uit, buig naar voren. Breng je gewicht op rechts. Stap met links een grote pas naar achteren. Achterste knie aan de vloer. Inademend, armen langs de oren. Bovenlijf komt omhoog. Uitademend, armen cactus pose. Inademend, borstbeen mee naar voren en omhoog. Buig iets achterover. Uitduik naar voren, handen richting de vloer. Lift je achterste knie. Stap naar achteren, hoge plank. Van een hoge plank weer naar een lage plank. Gebruik je knie als nodig is. Shift naar voren, leg je neer. Keuze. Inademend een cobra of een up dog. Uitademend, downward facing dog. Zoek je rust. Ontspan de kaak. Hou je gezicht zacht. Adem in, kijk naar je handen. Uit. Linkervoet tussen je handen. Achterste knie aan de vloer. Inademend, bovenlijf komt omhoog. Uitademend, armen cactus pose. Inademend, borstbeen mee naar voren omhoog, buig iets achterover. Uitademend, duik naar voren, handen naar de vloer. Lift je achterste knie, stap naar achteren, hoge plank. Kies je optie, knie aan de vloer of in één keer. Lage plank. Shift naar voren, leg je neer. Inademend een cobra of een up dog. Jij kiest. Uitademend downward facing dog. Bilpartij mee naar achteren en omhoog. Lucht de schouders in. De downward facing dog is een rustpositie, lieve mensen. Gebruik die ook. Nog eens een inademing hier. Uit. Linkervoet tussen je handen. Rechtervoet volgt. Dan kom je weer zitten op het stoeltje van de IKEA. Armen gaan mee langs de oren. Buik is aan, taillijn is aan. Inademen hier. Uit, handen aan Sri Mudra, kom staan. Gaan we in één keer door. Inademend, armen langs de oren. Uit, duik naar voren, vingertopjes aan de vloer. In, lift je hart. Uit, buig naar voren. Stap, spring of wandel, beide voetjes naar achter. Inademend een hoge plank. Uitademend laag. Shift naar voren, leg je neer. Inademend een up dog of een cobra. Uitademend downward facing dog. Rechterbeen gaat mee omhoog richting de lucht. Flex je voet, buig je knie richting je linker schouderblad. Hou je borst zoveel mogelijk parallel aan de vloer. Uitademend, de rechtervoet tussen je handen. Benen krachtig naar de middenlijn. Inademend, armen langs de oren. Uitademend, cactus pose. Inademend, borstbeen mee naar voren en omhoog. Uitademend, duik naar voren, handen naar de vloer. Neem je rechterbeen opnieuw mee, naar achteren en omhoog, 3-legged dog. Flex je voet, buig je knie, breng je heel richting je linker schouderblad. In hier, uit, hoge plank. Lift dat rechterbeen, lage plank. Shift naar voren, leg je neer. Inademend een cobra, uitademend downward facing dog. Deelpartij mee naar achteren en omhoog. Maak het zacht. Volgende inademing, linkerbeen mee omhoog richting de lucht. Flex je voet, buig je knie, breng je heel richting je rechter schouderblad. Uitademend, zwaai je rechtervoet tussen je handen. Links hè. Links en rechts blijft een probleem. Kom omhoog, armen langs de oren. Uit, armen cactus pose. In, borstbeen mee naar voren en omhoog, buig iets achterover. Uit, duik weer naar voren, handjes naar de vloer. Gaat je linkerbeen opnieuw mee naar achteren en omhoog. Flex je voet, buig je knie, breng je heel richting je rechter schouderblad. Vanuit hier gaan we naar zo'n hoge plank. Lift dat linkerbeen. Lage plank. Shift naar voren, leg je neer. Inademend een mooie cobra. Uitademend downward facing dog. Zoek je rust. Laat de basis van de wijsvinger in de vloer. Lift de oksels. Span de kaak. Na vermogen strek je de been. Volgende uitademing. Buig je knieën, kijk tussen je handen. En dan spring je beide voetjes naar voren. Inademend lift je hart. Uitbuig naar voren. Inademend grote zwaai van beide handen helemaal omhoog. Uit, handen aan zijn linkerlaag.
Maken we het weer zacht. Inademen, armen langs de oren. Adem, laat het bekken helemaal naar voren. Vingertopjes aan de vloer. Kom nu zo hoog mogelijk op de tenen staan. En wandel op je tenen naar achteren. Handen plat in de mat. Inademend hier, uit. Beide hielen gaan naar rechts. Laat ze zinken. Inademend zo hoog mogelijk op de teen. Uit, beide hielen gaan naar links. In, zo hoog mogelijk op de teen. Uit, knietjes aan de vloer. Breng de knieën naar de buitenkant van de mat. Strek je linkerbeen uit naar zij. Flex je voet. Breng je billen naar achteren in zo'n halve child's pose. Ontspan de kaak. Hou je gezicht zacht. Volgende inademing. Schouders boven de polsen. Knieën buitenkant mat. Tenen bij elkaar. Langzaam laat je het lijf weer zinken. Borstbeen tussen je handen. Leg het bekken neer. Voeten komen omhoog. Inademend een cobra. Uitademend rustig weer terug. Breng jezelf in de handen en knieën. Knieën buitenkant mat. Ga je rechterbeen mee opzij. Flex je voet. Bilpartij is naar achteren. Een halve child's pose. Uit, handen en knieën. Gaan we weer. Trek je tenen onder. Breng je borstbeen tussen je handen. Leg je neer. Point je voeten. Inademt een cobra. Kijk eens over je rechter schouder hoe je linkerhiel eruit ziet. Naar het midden. Uit. Linker schouder hoe je rechterhiel eruit ziet. Naar het midden. Uit, rustig weer terug. En dan eindigen we in de child's pose. Jij kiest knieën bij elkaar of knieën buitenkant mat. Maak het zacht. Using that first couple of breaths to connect to our body, connect the body to the breath. Now inhale, come up onto hands and knees. Spread your fingers evenly, curl your toes under, come into your downward facing dog. So your hips go back and your bum towards the sky. Inhale, walk your feet forward, meeting your hands. Inhale, hands onto your shins or in the mat. Halfway lift, micro bend in the knees. Exhale, forward fold. Now inhale, rise all the way up. Stretch out long. And exhale, hands in front of your chest. Giving ourselves one moment to feel how we're standing here, feeling grounded in the mat, before we start this nice rounds of sun salutations flows. Let's go. Inhale, rise all the way up. Exhale, forward fold. Inhale, halfway lift. Exhale, step your left foot back. Right foot come into a high plank. Lower your knees, shift forward, lower onto your belly. Exhale, inhale, chest forward, cobra. Exhale, push through the hands, coming back towards downward facing dog. Now walk your feet forward again. Inhale, halfway lift. Exhale, forward fold. Inhale, rise all the way up. Maybe hand palms touch. Exhale, hands in front of the chest. Let's go, round two. Inhale, rise up. Exhale, forward fold. Feeling that stretch in the hamstrings. Inhale, halfway lift. Exhale, step your right foot, big step back, high plank. Lower your knees, shift forward. Drop onto your belly, chest forward, shoulders away from the ears. Cobra, engage your glutes. Spread your fingers evenly, press through the mat. Now
Press back up. Downward facing dog. Walk your feet forward. Kneading your hands. Inhale, halfway lift. Hips go back. Exhale, forward fold. Inhale, all the way up. Rise and spread your fingers. They touch the sky. Exhale, hands in front of your chest. Moving nice with the breath in a flow. Exhale, forward fold. Inhale, rise halfway up. Exhale, step into a high plank. Maybe lower the knees down or chaturanga. Elbows towards the back. Cobra. Lift your chest. Exhale through hands and knees back towards downward facing dog. Staying here for 2 breaths. Nice, deep, long breaths. Walk your feet forward. Inhale, halfway lift. Exhale, forward fold. Inhale, rise all the way up. Exhale, hands in front of the chest. Inhale, rise up. Exhale, swan dive. Inhale, halfway lift. Now maybe jump into your high plank. Shift forward, chaturanga, lower down. Inhale, cobra. Exhale, downward facing dog. Now from this downward facing dog, bring your knees into the mat. Buttocks towards your heels. Let's end this couple of rounds of sun salutations again in child's pose. Maybe you've experienced nice flow, movement connected to the breath. Adem in, kom naar voren. Maak je rug hol, kijk schouder omhoog. Adem uit, maak je rug bol, breng je kin richting je borst. Adem in, kom weer terug naar de neutrale rug. En neem vervolgens je rechtervoet mee en zet hem tussen je handen. Gevolgd door je linkervoet. En kom in de vooroverbuiging. Buig je knieën zo ver dat je bovenlichaam op je knieën of op je bovenbenen kan rusten. En zet je handen maar voor je in de mat. Kijk door je benen naar achteren. Adem in, maak van jezelf een tafeltje. Kom omhoog, rechte rug. Adem uit, kom weer terug. Hand op de grond en kijk door je benen naar achteren. Adem in, buig je knieën, neem je armen mee omhoog. Maak jezelf helemaal lang. Adem uit, handen voor je borst. Deze ronde gaan we nog een aantal keer doen. Adem in, neem je armen mee omhoog. Maak jezelf lang. Adem uit, kom naar voren. Buig je knieën, handen aan de grond. Kijk naar achteren. Adem in, maak van jezelf een tafeltje, rechte rug. Adem uit, handen aan de grond. En kijk weer naar achteren. Zet vervolgens je rechterknie naar achteren, gevolgd door je linkerknie. Adem in, maak je rug hol, kijk schouder omhoog. Adem uit, kom naar child's pose. Handen, onderarm blijven actief, licht van de grond. Vingertoppen grijpen de mat. Maak jezelf lang in je bovenrug. Je armen, schouders. Blijf hier voor een aantal ademhalingen. Kom weer omhoog. Adem in. Maak je rug hol. Adem uit. Maak je rug bol. Adem in. Kom weer met de rechte rug. De rechtervoet tussen je handen. Gevolgd door je linkervoet. Kom naar voren. Laat je bovenlichaam rusten op je benen. Kijk door je benen naar achteren. Adem in. Maak van jezelf een tafeltje. Adem uit. Kom weer terug. Handen aan de grond. Adem in. Buig je knieën. Neem je armen mee. Helemaal omhoog. Maak jezelf lang. Adem uit. Handen voor je borst. Adem in. Maak jezelf lang.
Adem uit, kom naar voren, buig je knieën, handen aan de grond, kijk naar achteren. Adem in, maak van jezelf een tafeltje. Adem uit, handen aan de grond. Gevolgd door je rechterknie naar achteren, linkerknie naar achteren. Adem in, maak je rug hoog, kijk schuin omhoog. Adem uit, kom naar child's pose. Hou je handen actief, grijp een mat. Je kan ze eventueel iets naar voren lopen voor extra strekking. Hou je onderarmen gelicht van de grond. Adem in, kom maar weer omhoog. Maak je rug hoog, kijk schuin omhoog. Adem uit, maak je rug bol. Druk jezelf uit de mat. Adem in, kom weer naar een neutrale rug. Zet je rechtervoet tussen je handen, gevolgd door links. Kom naar voren, handen aan de grond, kijk naar achteren. Adem in, tafeltje. Adem uit, kom weer naar voren, handen aan de grond. Adem in, buig je knieën, neem je armen weer omhoog, maak jezelf helemaal lang. Strek jezelf uit, handen weer voor je borst op een uitademing. Adem in, handen mee omhoog. Adem uit, kom naar voren, buig je knieën, veel ver nodig. Handen aan de mat, kijk naar achteren. Adem in, tafeltje, rechter rug, lift je borst. Adem uit, handen aan de grond. Rechterknie naar achteren, gevolgd door links. Adem in, maak je rug hol, kijk schuin omhoog. Adem uit, breng je zitbotten naar achteren, child's pose. Hou je handen actief, onderarmen zijn gelift. Maak jezelf lang. Maak je ademhaling wat zwaarder. Heel goed. Adem in. Kom weer omhoog. Maak je rug hoog. Kijk schuin omhoog. Adem uit. Maak jezelf bol. Druk jezelf uit de mat. Breng je richting je borst. Adem in. Kom weer naar een neutrale rug. Zet je rechtervoet tussen je handen. Gevolgd door links. Kom naar voren. Buig je knieën. Laat je bovenlichaam erop rusten. Kijk door je benen achteren. Adem in. Tafeltje. Adem uit. Handen weer aan de grond. Kijk naar achteren. Adem in. Neem je armen mee omhoog. Maak jezelf lang. Adem uit. Handen voor je borst. Adem in. Neem je armen mee. Adem uit. Kom naar voren. Handen aan de grond. Kijk naar achteren. Adem in. Tafeltje. Adem uit. Handen weer aan de grond. Rechter knie naar achteren. Gevolgd door links. Adem in. Holle rug. Kijk omhoog. Adem uit. Zitbotten naar achteren. Child's pose. Adem in, kom maar weer omhoog. Maak je rug hol, kijk schuin omhoog. Adem uit, druk jezelf uit de mat, bolle rug. Adem in, neutrale rug. Rechtervoet naar voren, linkervoet naar voren. Buig je knieën, kom naar voren. Laat je hoofd maar hangen. Adem in, tafeltje. Adem uit, weer terug. Adem in, neem je armen mee omhoog. Maak jezelf helemaal lang. Adem uit, handen voor je borst. Adem in, buig je knieën, neem je armen mee omhoog. Adem uit, kom naar voren, buig je knieën, handen aan de grond, kijk naar achteren. Adem in, maak van je rug, de rechter rug, een tafeltje. Adem uit, kom weer terug, handen aan de grond, kijk naar achteren. Rechter knie naar achteren, gevolgd door links. Adem in, maak je rug hoog, kijk omhoog. Adem uit, breng je zitbotten naar achteren, child's pose. Maak jezelf lang in je bovenrug. Kijk of je je zitbotten nog meer richting je hielen kan brengen. Voor de strekking in je hele rug.
Hou je handen actief. Heel goed. Adem in. Holle rug. Kijk omhoog. Adem uit. Maak je rug bol. Druk jezelf uit de mat. Maak jezelf sterk. Lift jezelf. Adem uit. Neutraal rug. Rechtervoet naar voren. Linkervoet naar voren. Buig je knieën. Kom voorover. Kijk naar achteren. Adem in. Maak van jezelf een tafel. Adem uit. Kom weer terug. Handen aan de grond. Adem in. Buig je knieën. Neem je arm mee omhoog. Maak jezelf helemaal lang. Adem uit. Handen voor je borst. Adem in. Buig je knieën. Neem je arm mee omhoog. Adem uit. Kom naar voren. Zet je handen aan de grond. Kijk naar achteren. Adem in. Maak van jezelf een tafel. Adem uit. Kom weer terug met de handen aan de grond. De rechterknie naar achteren. Gevolgd door de linkerknie. Maak je rug bol. Kijk schuin omhoog. Maak je rug bol. Oh nee, sorry. Kom naar child's pose. En je zit botten naar achteren. Loop je handen naar voren. Adem in. Kom weer omhoog. Maak je rug hol. Adem uit. Maak je rug bol. Breng je kin richting je borst. Adem in. Neem je rechtervoet mee naar voren. Gevolgd door je linkervoet. Adem in. Maak van jezelf een tafeltje. Adem uit. Kom je naar voren. Handen aan de grond. Adem in. Neem je armen mee omhoog. Maak jezelf lang. Adem uit. Handen voor je borst. Adem in. Neem je armen mee omhoog. Maak jezelf lang. Adem uit. Kom naar voren. Breng je handen aan de grond. Kijk naar achter. Adem in. Maak van jezelf een tafel. Adem uit. Handen aan de grond. Kijk naar achteren. Rechterknie naar achteren. Linkerknie naar achteren. Adem in. Maak je rug hol. Kijk schuin omhoog. Adem uit. Breng je zitbotten naar achteren. Child's pose. Blijf goed doorademen. Maak je ademhaling wat zwaarder. En dan gaan we deze ronde nog 2 keer doen. Maar dan op een vrij rustig tempo. Met veel aandacht voor de houding zelf. Kom maar omhoog. Zet je handen stevig neer. Adem in. Maak je rug hol. Kijk schuin omhoog. Breng de aandacht naar je rug. Adem uit. Maak jezelf bol. Druk jezelf omhoog. Lift jezelf uit de mat. Voel de strekking in je rug en in je nek. Adem in. Maak weer een neutrale rug. Rechtervoet naar voren. Linkervoet naar voren. Adem in. Maak van jezelf een tafeltje. Adem uit. Zet je handen aan de grond. Kijk weer je benen naar achteren. Adem in. Neem je armen mee omhoog. Maak jezelf helemaal lang. Adem uit. Handen voor je borst. Adem in. Neem je armen mee omhoog. Maak jezelf lang. Adem uit. Kom naar voren. Buig je knieën. Zet je handen aan de grond. Kijk naar achteren. Adem in. Maak van jezelf een tafeltje. Adem uit. Kom weer naar voren. Rechterknie naar achteren. Linkerknie naar achteren. Adem in. Maak je rug hol. Kijk schuin naar voren. Adem uit. Maak je rug weer bol. En breng vervolgens ook je zitbotten naar achteren in child's pose. Loop je handen wat meer naar voren. Maak jezelf lang. Mocht je her en der nog een zijstretch willen doen, of je ervoor kiezen om je rechterhand wat naar rechts te lopen,
Je linkerhand boven op je rechterhand te plaatsen. Van de zijstitch aan de linkerkant. En dat kun je afwisselen door volgens je linkerhand naar links te plaatsen en je rechterhand bovenop je linkerhand. Breng je handen dan maar weer naar het midden. Adem in, kom weer omhoog, maak je rug hol. Adem uit, maak je rug bol. Druk jezelf uit de mat. Adem in, kom weer naar de rechte rug. Zet je rechtervoet naar voren, gevolgd door je linkervoet. Kom naar voren, handen aan de grond. Adem in, maak van jezelf een tafeltje. Adem uit, handen weer aan de grond. Kijk naar achteren. Adem in, buig je knieën, neem je armen weer omhoog. Maak jezelf helemaal lang. Adem uit, handen voor je borst. Adem in, buig je knieën, maak jezelf lang. Adem uit, kom naar voren, buig je knieën, zet je handen aan de grond, kijk naar achteren. Adem in, maak van jezelf een tafeltje. Adem uit, zet je handen weer aan de grond. Leg de knie naar achteren, gevolgd door je linkerknie. Adem in, maak je rug hol, schuin omhoog. Adem uit, breng je zitbotten naar achteren. Kies weer jouw optie. Je mag hier in child's pose blijven, recht vooruit met je armen, of kies je voor de variatie van links naar rechts. You can stay in child's pose. The next 5 sun salutes of your 108 sun salutes will be mellow and opening up to the sun. So being in child's pose, take one more deep breath. And then very slowly walk your hands next to your head. Take the knees together. Maybe sit on something if it doesn't feel nice for the knee, taking a block or a blanket. And then inhale, take the arms overhead, look up towards your hands. Exhale, bring the hands together in front of the chest. Again, inhaling, lifting up. Exhaling, hands are coming in front of your heart. Inhaling from the belly, lift the arms up. Exhaling, hands in front of the chest. Next time you inhale, rise onto the knees, opening up. Exhaling, bring the hands into tabletop, hands underneath the shoulders and one hand length more to the front. Next time you're exhaling, round your back, firm the belly, draw navel and pubic bone together. Inhale, lifting the chest forward, shoulders away from the ears. Exhaling, rounding and activating the core. Inhaling, taking the chest forward. Now tuck the toes under, exhaling, finding yourself in downward facing dog. Inhaling, coming into plank, place your knees down, cross your ankles, from the belly, keep the elbows close to the body and lay down on your belly. Unwrap your legs, inhale, coming into low cobra. Now close your eyes for a moment, press the feet firmly into the ground, activate the legs, and imagine you want to take the lower back up towards the sky, ceiling, wherever you are. Lifting the chest, rolling the shoulders away from the ears. Let the neck be long, take one more deep breath in. Exhaling, tuck the toes under with a firm belly. Place yourself back on your heels where we started. Walk yourself back on your heels, sliding the hands with you. Inhaling, rising the arms overhead, look up. Hands in front of the chest. This time take the arms forward, bending the arms. Now imagine this is like a wheel and you want to take the shoulders up towards your ears. Taking the shoulder blades together down the spine and then press the elbows firmly forward. Inhaling, reaching the shoulders up, shoulder blades together, exhaling down the spine and then press the arms forward. One more time, inhaling, reaching the shoulders up, take the shoulder blades together down the spine and then press your forearms forward. Inhaling, taking the arms overhead, exhaling, hands in tabletop, walk the hands one hand length more to the front.
Now firm the belly like you did before, firm the arms, and then bend the elbows like you did in seated right now, but press yourself, the chest away from the ground, straightening the arms. Let us do that one more time. Just bend the elbows, hover above the ground, firm the belly, press yourself away from the ground, exhaling, straightening the arm. Tuck the toes under into downward facing dog. Inhaling, coming into plank. Your decision. Knees down, crossing the ankles, or just knees down, firm the belly. See if you can place yourself down gently on your belly, lifting the chest forward. Now this time, take the elbows underneath your shoulders, coming into Sphinx pose. Feet are pressing firmly into the ground, rolling the shoulders away from the ears. So remember what we did before. Imagine the lower back wants to press up to whatever there is above right now. The sun is peeking through. Pressing yourself away from the ground. So you want to press yourself out of your shoulders. Have your eyes closed. So this is Sphinx pose. And the Sphinx, the very actual one, is known that there are 2 times in the year where the sun is peeking just on through the shoulder or on the shoulder. And this is happening in spring and in fall, 2 times a year. Taking one more deep breath in, press the hands into the ground, send the elbows out to the side. And with your next exhale and coming onto the knees, sit back on your heels again into child's pose, sliding the hands with you. Inhale, reaching the arms overhead. Now for our third one, take the arms backwards, interlace the fingers behind your back, and take both hands onto the left hip area. Roll the right shoulder back, take the left ear to your left shoulder, so you're creating space on the right side of the neck, and breathe firmly into that area. Draw the belly just a little in. And with your next inhale, release, taking the arms over, coming onto the knees, exhale, hands into tabletop. Walking all hands, one hand length more to the front, tuck the toes under into downward facing dog. Inhaling, coming into plank. Now knees down with crossing the ankles, knees down, all entire body down. Inhaling, coming into low cobra, no weight in your hands, draw the belly in, and then take the left elbow underneath your left shoulder and turn the left hand to the right side corner of the room. Bending the right leg, having a hold of the right foot, bringing the heel close to the buttocks. Now remember on our first sun salute, drawing the belly in, lengthening the lower back, and then the second one, pressing yourself away from the ground. Taking one more deep breath in, and then exhaling, releasing, hands underneath your shoulders. With your next exhale, pressing yourself up, sliding yourself back on your heels into child's pose, lifting the arms overhead, inhaling. Exhaling, now taking the hands behind you, having the hands coming on the right hip area, drawing the belly and lifting the chest. While you take the left shoulder back, lean the head to the right side, breathing into the left side of your neck. Drawing the belly a little in, lifting the chest. And with your next inhale, release, circle the arms overhead, come onto the knees, place the hands down, tabletop. One hand length more to the front, tuck the toes under, downward facing dog. When you're ready, inhaling, coming into plank, your decision. However you want to come down onto your belly, let it be your variation. There are 108 you need to do, so be gentle with yourself. Taking the right elbow underneath your shoulder. The right hand is coming, looking diagonally to the left side of the mat, corner of the mat, and then bring the left leg to bend. Have a hold of it with your left hand. Whoops. And then imagine, again, lengthening the lower back, drawing the belly and pressing yourself away from the ground, and at the same time taking the heel closer to the buttocks, as far as it feels fine for you. Taking one more deep breath in. Slowly letting go, releasing, and when you next exhale, pressing yourself up. Sitting back on your heels, sliding the hands with your back. Inhale, taking the arms overhead. Exhaling, bringing the hands behind you, interlacing the fingers behind your back. Draw the belly in, lifting the chest.
Either staying here if it feels fine, you leaning forward, taking the top of the head down onto the ground, lifting the buttocks and sliding the knuckles of the fingers up towards the sun, the sky, the ceiling, wherever you are right now. Very slowly coming up again. When you next inhale, taking the arms overhead. Exhaling, hands into tabletop. One hand length more to the front. Tuck the toes under, coming into downward facing dog. Inhaling, coming into plank. Your decision. However you want to find yourself, way down onto your belly. Once you're there, inhale, lift the chest. Now remember, belly is coming in. You're lifting your chest forward. Either bend the legs right now. And taking the arms backwards, just aim for the ankles without forcing it. Or if you like, bend the elbows at the knees a little more. Have your hands wrapped around your ankles and then press your ankles into your hands. Remember, drawing the belly in. And if you like, close your eyes. And one of my favorite poems is about the sun. A face writes, after all this time, the sun never says to the earth, I or you owe me, and I owe you, you owe me. Taking one more deep breath in. Exhaling, releasing. Send the hands down. With your next exhale from the belly, pressing yourself up. And then sliding back on your heels, letting the forehead rest for the next sun salutes to come. Thank you for joining and have a lot of fun doing the rest of your sun salutes. Then on your next inhale, you come forwards to hands and knees. And on your exhale, you push your hips up and back into down dog. And next inhale, walk your feet forwards or jump your feet forwards and lift your chest. And as you exhale, you fold forwards, lower your hips down so you can sit down and lie down on your back piece. Reach your arms all the way overhead, stretch out long. And then on your exhale, you bring your arms by your sides. So you're in Supta Tadasana, feet together. Inhale, reach your arms overhead. And exhale, pull your knees into your chest. On your inhale, you reach your arms and legs up towards the ceiling. And as you exhale, you bring your right knee in and extend your left leg out. Inhale, lift your chest here. Lift your head and shoulders away from the floor. And exhale, lower down. Inhale, reach your arms and legs up to the ceiling. And exhale, lower your feet down and hands down to the floor. Push your feet down and pull on your mat. As you inhale, lift your hips into bridge pose. As you exhale, lower your hips down. On your inhale, arms and legs up towards the ceiling. And as you exhale, left knee into your chest, right leg extends. Inhale, lift your shoulders, lift your head. And exhale, lower down. Now inhale, reach your arms overhead, left leg next to your right. And exhale, arms by your sides. You're back in Supta Tadasana. Squeeze your legs together, flex your feet. Inhale, reach your arms overhead. And exhale, hug your knees into your chest. Inhale, reach your arms and your legs out. And exhale, right knee in, left leg extend. Inhale, lift your head and shoulders. And exhale, slowly lower down. Inhale, reach your legs and arms up. As you exhale, lower hands down, feet down. Push your feet into the floor, lift your hips for bridge pose as you inhale. And exhale, you lower down. On your inhale, arms and legs up towards the ceiling. And as you exhale, left knee in and extend your right leg forwards. Inhale and lift your chest, lift your shoulders. And exhale, lower down.
Your inhale, left leg next to your right, arms overhead. And exhale, arms by your sides. Back in Supta Tadasana. 3 more rounds. Inhale, reach your arms overhead. And exhale, knees to chest. Inhale, arms and legs up towards the ceiling. Then exhale, right knee into chest, left leg forwards. Inhale to lift your shoulders. And exhale, lower your shoulders down. Inhale, arms and legs up towards the ceiling. Exhale, place your feet down, arms down. Inhale, lift your hips in bridge pose. And exhale, lower your hips down. Inhale, reach your arms and legs towards the ceiling. Then exhale, left knee in, right leg forwards. Inhale, lift your shoulders, lift your head. And exhale, lower down. Inhale, reach your arms overhead. Extend your left leg forwards. And exhale, arms by your sides. Inhale, reach your arms overhead. And exhale, hug your knees towards your chest, arms around your knees. Inhale, reach your arms and legs up towards the ceiling. And then exhale, bring your right knee in, extend your left leg out. Inhale, lift your chest. And exhale, lower down. Inhale, reach your arms and legs up. And exhale, lower your feet and arms down. Push your feet down. On your inhale, lift your hips in bridge pose. And on your exhale, you lower them down. Inhale, arms and legs reach up. And exhale, bring your left knee in, extend your right leg forwards. On your inhale, lift your head and shoulders. And on your exhale, you lower down. Inhale, extend your left leg forward and your arms overhead. On your exhale, you bring your arms by your sides. One more time. Inhale, reach your arms overhead. And exhale, knees into your chest. Inhale, reach your arms and legs up. And exhale, bring your right knee in, left leg forwards. Inhale, lift your chest. And exhale, lower down. Inhale, reach your arms and legs up. And exhale, lower your arms and your feet down. Pull on your mat, push your feet down, and inhale, lift your hips into bridge pose. And then exhale, you lower your hips down. On your inhale, arms and legs up towards the ceiling. On your exhale, left knee in, right leg extend. Inhale to lift your heart, lift your chest and shoulders. And exhale, lower down. Inhale, reach your arms along your ears, and your left leg forwards. And exhale, you bring your arms by your sides. Place your feet a bit wider. Let the palms of your hands roll open. Make sure the back of your neck is long. Laat je lichaam na deze reis door allerlei zonnegoedvariaties tot rust komen. Je mag loslaten hier. Ontspannen.
Niet alleen je lijf, maar ook je hoofd, je gedachten mogen ontspannen hier. Laat de gedachten over het verleden, over de toekomst maar los. Hier in het heden is er even niets wat je hoeft te veranderen. Niets waar je heen hoeft. Of niets te vinden. Ontspan. Nou, begin rustig je ademhaling weer wat langer en dieper te maken. Begin weer wat te bewegen met je vingers en je tenen. Met je handen en je voeten. Maak rustig de bewegingen steeds iets groter. En maak bewegingen die prettig voor je zijn. Kom dan op je zij liggen. En duw jezelf vanaf je zij maar omhoog naar een zittende houding. Handen voor je borst. Anjali Mudra. Zo ontspan je gezicht voor de rest van je leven. Geef jezelf een grote glimlach.
voor de practice die je samen met ons, docenten van Open Yoga, hebt mogen doen. En we zijn je ontzettend dankbaar dat je iedere keer weer de practice met ons mag ervaren, met ons mag delen. En we hopen dat we dit nog heel lang met elkaar samen mogen doen. The light within me honors the light within you. Namaste. Tot snel. 1 juli mogen we de deuren weer openen. We zijn in volle voorbereiding en we kunnen niet wachten. Het rooster staat online en ook onze summer events staan online. We hebben van het zomer wat leuke dingen gepland voor jullie. Doei! Bedankt voor het kijken. Thank you so much for tuning in. I'm Lorette. Namaste. Bye bye. Namaste. Dankjewel voor het kijken. Tot ziens. Namaste. Thanks for joining me, everyone. Happy solstice. Namaste. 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 Bye bye. Thank you for joining. Jullie voor de aandacht vanuit Harkstede hier. And I'd like to thank you very much for coming onto our Surya Namaskar and a happy yoga day. Namaste.